Cerita menarik soal orang Madura yang baru pertama kali naik pesawat. Gimana tuh Pak ceritanya, Pak? Di suatu saat Pak Habibie itu kan menciptakan pesawat CN235. Ya, ya. Pertama kali Indonesia bisa pesawat yang masih pakai baling-baling Ya, gitu yang kan. di depan sayapnya gitu, gini kan. Belum mesin jet. Hmm. Nah, ada orang Madura itu pertama kali dia naik pesawat. Biasa dong kalau naik pesawat itu kan air conditionnya belum berfungsi normal. Jadi panas kan. Dia panas, dia toleh kiri, toleh kanan, cari kipas maksudnya. Kok nggak ada? Oh, keren mau nyebrang Pak noleh. Jadi dia di dalam itu lagi nyari kipas. Iya, sepanasan. Suasana di dalam semakin panas kan, karena belum terbang pesawat ini. Udah keringatnya udah keluar. Pas dia lihat ke kiri, kebetulan dia duduknya pas di samping ada jendela gitu, lalu ada sayapnya itu kelihatan kan, baling-baling gede gitu. Dia tengok kanan juga baling-baling gede betul. Akhirnya nggak kuat, dia bilang, ya apa Pak Habibie ini? Katanya pintar tapi kok bodoh katanya. Wah, orang berani. Kok berani? Pak Habibie itu presiden kita kok dibodoh-bodohin. Kenapa Pak? Kenapa? Iya, panasnya di dalam tapi kipas anginnya taruh di luar. Pak,